Stanisław Janke, Mróweczka Mùrwieczka. Z nieba spadła panieneczka w dzëczënkù dzëką, na łące zaszëmiało, cos tam je za rajbach. Gdze chce baro wiedzec, brzãk nie dôwô pòkù. Mróweczka Mùrwieczka, pòdnies skrzidłeczka, pòwiédz, jakô gòdzëneczka. Panieneczka zawstidzonô pò trôwce drepce, a jãkô, jakbë to pòwiedzec, że ni mô wiedno głowë do szëkù i pòrządkù. Ach, Walter drëszë, mòje czôrné pùnktë òstałë gdzes na górze. Mòże na gwiôzdce, a mòże na chmùrze. Aleksander Majkòwsczi, Żëcé i przigòdë Remùsa, wëjimk. Jednégò razu tak sã stało, żem na chwilã zabëł strachù przed Remùsã. Zakarowôł òn swój towôr do sąsada na òbòrã. Tam béł srodze złi pies, chtërnégò Fresia wòłelë. Fresia i jô, më żëlë w dobri zgòdze, ale Remùsa òna srodze nie lubiła. I rwała sã na lińcuchù jak szôlonô, czej gò dostała na òczë. Jak òn terô na òbòrã ze swòjim karą zaszedł, tej Fresia tak szarpała za swój lińcuch, że krôsce gò ùrwała i dopadła do Remùsowëch nóg. Ale Remùs sã razu nie òbezdrzôł, tak jakbë mùcha abò gzëk wkół niegò lôtelë. Szczescé, że Remùs mô swòje bótë na nogach, tak mëslôł sobie, ale terô Fresia mù je wëszëkùje, że dzurowati waps i nogawice nie bãdą dôwelë sã wstëdzëc. Ale Fresia, jak sã doznała, że Remùs sã nie broni, dała mù pòkù i nie robiła żódny przesprawë. Òbecknãła le jegò nodżi, mrëczała z niedobrym pòmëszlenim, ale pòzwòlała jemù z òbòrë wińc. Czej Remùsa nie bëło, tej Fresia zaczãła rewidowac jegò karã. Widzôł jô, jak òna łeb wetkła pòd przëkrëwã i całi sztërk tam gò spòdrzëła. Jaż sã kùreszce copnãła z wiôlgą tutką w pëskù. Tej sã pòłożëła, wzãła tutkã w pazurë i jã rozerwała z wiérzchù. Terô jô widzôł, że w ni bëłë skwarczi. Gwësno Remùs je sobie òstawił na òkrëszenié òbiadu. Jô żëcził Fresi lepi niżle Remùsowi. Dlôtegò jem nick nie rzekł, le sã przezérôł, jak Fresia ne skwarczi zjôdała. Jak psëskò i wszëtkò miało w żëcë, nadeszedł Remùs. Fresia, chòc dlô psa sódmé przëkôzanié nie spòsób przeprowadzëc, jednak miała złé sëmienié i le bòkã na Remùsa bleszczëła. Ale króm tegò zabiérała sã, żebë tutkã przewrócëc na rąbë. Remùs, widząc, co sã dzeje, przëstąpił i tutkã wëwrócł z pëska. Ale jak sã doznôł, że pò skwarkach cësnął Fresie tutkã, zaczął sã smiôc i rzekł: „Zjadła jes skwarczi, zeżdrzë i tutkã”.